norok song bahai tongbai, kha khaio norok jotono kahamno tongbaina hanai. Hingke tini haino hai norokni bagwi upcoming Kokborok music video no tei tini explain video swnam tubukha. Kwdwkma jora romwi ang video rok tubui manliya, tamoni hingke kisa jora mayang tongkha. Haino hingke chwng o music video no chwng full explain khailainai. Norok video no paiyasak nai tongdi. Hingke video ni title hingke Nono Hamjago official Kokborok music video. Obo music video release wngnani bwkhak thang tongo. Norok dakti dakti no nugwi mannai. Hingke phaidi tabuk chwng saimanlaianw bo channel o release wngnai. Hingke o channel ni mung hingke Ani Studio Borok YouTube channel. Link norok description o eba khe ba comment section o norok mannai. Hingke norok visit khaidi o channel no, tei subscribe khaijak bo tongkha khe norok subscribe khaidi. Tamoni hingke borok jephru music video upload khaio norok nugwi mannai, tei o music video borok upload khaikha khe norok nugwi mannai. Hingke kha khaio norok bo o music video norok belai kheno naithokjaknai, tei naithokjaknai hinai. Hingke tini ni bagwi aswk wng sinai, paithago jotono no hambai, video no paithakyasak nai tongma bagwi, tei ani channel 3K kanani bwkhak thang tongo, hingke norok dakti dakti no ani channel no 3K karidi, hingke like khaidi, tei video no chajak khai share khaidi, comment khaidi, tei channel no subscribe khaidi. Hingke tini ni bagwi aswk wngnai, malainai next video o norok bai, tini ni bagwi aswk no, bye bye.